皆さん、英語のそーたです。Hey everyone, it's Sean. Hey Sean, you have a plan, right? Brilliant plan. A brilliant plan. You're gonna share with us? Yeah, so I've been thinking about maybe doing all English episodes. Oh my gosh. Yeah, so congratulations. I'm not sure if I can say this, congratulations, but yeah, we got a lot of requests from people asking for all English episodes. You sent me a couple of topics that people have requested. So I've been thinking about it because I did the episode before New Year by myself. And it felt really weird not having you there. Because I was waiting for you to ask me about spellings. I was waiting for you to kind of translate things into Japanese. But yeah, I think I'm going to practice. I'm going to try and get used to it. And then if I'm happy with it, then yeah, maybe we will start doing all English episodes again. Wow, we can't wait. I can't wait. Yeah, it's going to be a good idea, I guess. Yeah, people will love your episodes. Hopefully. Hopefully. Not hopefully. Oh, absolutely. Absolutely. はい、皆さん、嬉しいお知らせがあるんですけれども、Brilliant って言っておりましたが、Brilliant. はい、したい？Are you gonna type したい？まあ、そこはいいかな。皆さん、Brilliant は大丈夫ですかね。一応、インスタグラムにね、スペリング最近載せてますので、そっちの方には載せるようにしておきますね。オープニングからいきなりもスペリングいったらショーンかわいそうなので、はい、もう素晴らしいアイディアという意味で、Brilliant を使いましたが、皆さんにちょっとシェアしたい、ちょっとしたお知らせがあるんですけれども、ショーンがなんと、オールイングリッシュエピソードを始めようかなと思っているっていうかなそうなんでこのかななのかっていうとずっとオールイングリッシュエピソードをやろうよって言ってたんですけどショーンがいやー一人で喋るのはちょっといやー自信がちょっとはいやートピックが持たないみたいな That's a good impression. そう、結構さプッシュしてやろって言ってたんですけどいやーできないって感じだったんですよねもういろんな方がリクエストくださってたりで安心して僕がめちゃくちゃプランあるからトピックに関しては僕がこれ話してっていうのあるからって言ってもいやーって言っててちょうど先週僕が So I have so many ideas so no worries and then Sean said send them to me and I did そう送ってって言われてほらこんなのみたいなショーンがマーベルについて話すとかショーンの過去の、彼女、どんな人だったかとかショーンの幼少期とかほらこんだけいっぱいあるからみたいなの言ったらようやくショーンがやってみようかなって今言ってくれてるので皆さんもしかするとしばらく上がるもう少しするとね上がるかもしれないのでそのエピソードが楽しみに待っておいていただけたらなと思いますでショーンもねこの番組に頑張って皆さんが楽しんでもらえるようにってすごい頑張ってくれてるのでぜひコメントとかもっとこんなの聞きたいとかぜひ皆さんも教えていただけたらなと思いますし一応僕のねアイデアとして一つのそのオールイングリッシュエピソードで3ヶ月か4ヶ月続くようなネットフリックスみたいなって感じですけど Yeah, right. Part 1, Part 2, そう Part 31回のそのエピソードに関してショーにバーって撮ってもらってでその前半部分を、今月で中間部分を来月みたいに続いてるようにしていこうかなと思ってるのでぜひ皆さんその、ショーンフリックス楽しみにショーンフリックス楽しみにしておいていただけたらなと思いますあともう一点だけ I'm also、back on YouTube Yeah, I saw. Good job. そうなんですよ僕も YouTube5 ヶ月ぶりに復帰しましてなんか自分なりにすごい難しく考えてたなと皆さんのためになる学習動画出さなきゃっていうプレッシャーを自分にこう背負い込みすぎてこう軽く出せてなかったなと思ってなのでこれからはもちろん軽くって言ってもめちゃくちゃ考えたり編集したりっていうのはするんですけどもっともっとラフに考えて皆さんにも楽しみながら見ていただけるような動画を作ろうかなと思ってもうすでに2本ほど出しています、catch up という英会話フレーズをシェアしながら僕が最近引っ越しをしてからあったことなどをシェアしながら、新しいお家からお届けしていたりあとは最近僕一人暮らしを楽しむために香りグッズを結構集めてるんですけれどもその香りグッズこれおすすめだよっていうのをご紹介しながらいろんな匂いに関する表現、スティンクだったりとか、リークだったりとか、いろんな、言葉があるんですけどそれをシェアしてるのでぜひ英語のソータ YouTube でチェックしてみてくださいでそのうちショーンも我が家に来るかもしれないっていうのでそちらも楽しみにしておいてくださいはいではSean, are you ready? I'm ready. ソータとSean の台本なし英会話レッスン Episode 159
Okay, what is the topic for episode 159, Sean? Today's topic is comedy in England and Japan. はい、今回のお題は、笑いのポイントの違い、イギリス vs 日本、そして時々アメリカです。こちらのお題は、インスタグラム英語のソータにて、葵さんからリクエストいただきました。ありがとうございます、葵さん。常にリクエストはインスタグラムなどツイッターなどいろんなところから募集していますので、ぜひ皆さんもリクエストを、お送りください。ぜひインスタも英語のソータで調べてみてください。ブラックジョーク。イギリスのお笑いはブラックジョークが多いと聞いたことがありますが、ブラックジョークがあまり何かは分かりません。日本とイギリスのお笑いについて比較してほしいです。とのことです。So we got a request from Aoi-san on Instagram, and she says, please focus on the difference between the UK and Japan in terms of humor. Right. And also when people feel it's funny. Right. And actually, I focused on this topic with Nate, who is American. Yeah. Yeah, and then, when I asked you, or when I told you, like, oh, I did the same topic with Nate, you said, oh, American jokes and British ones are, also completely different. Yeah, that's so right. I want to focus on that point as well. Sounds good. So it was Aoi-san. Yes, Aoi. So she asked about, well, first of all, like a black joke. Oh, yeah. Yeah. That's a So point too. I think this is one of the key differences between American comedy and kind of British comedy. British comedy usually focuses on black jokes. Like sarcasm. Like, really sarcastic, but also like the idea of a black joke is that it's really dark comedy. Like you should maybe feel a little bit bad about laughing at it, right? It's such a bad situation or something. So a black joke is just like a humorous way of looking at something that is serious or sad, usually. I mean, American comedy sometimes focuses on these points too, but I think British comedy does it in a more sarcastic style, I think. Okay, so can you spell sarcastic? Sarcasm. Straight off the bat, yeah. Sarcastic, sarcastic. はい。まず、sarcasm に、形を変えてもらうと、皮肉というような名詞なんですけれども、sarcastic なんとかというふうに使われるので、この場合は形容詞ですね。皮肉的ななんとか。なので、まず、イギリスのジョークの特徴として、とても皮肉的で、ブラックジョークともさっき表されてましたが、そのブラックジョークの中でもかなりserious だったり sad だったり、なんか深刻かつ悲しいいい気持ちに人がなる時もあるぐらい結構辛辣な、ジョークがあるみたいですね。で、以前ネイト、前任のホストアメリカ人ネイトとですね、このエピソードを扱ったんですよね。で、そこもぜひ皆さん聞き比べていただきたいんですけど、ショーンに昔ネイトともやったんだよって言ったら、アメリカのジョークとイギリスのジョークって全然違うよっていうお話をしてくれてたので、そこにもフォーカスを当てながら進めていきたいんですが、以前ネイトもアメリカもサーカズムがあるとは言ってくれてたんですけど、そのアメリカのジョークのポイントとして、今ショーンのお話を聞く限り、イギリスの方がもっとサーカズムがserious な感じなのかなって今聞いてて思いました。So when I, discussed with Nate, he also focused on the point sarcasm, but you said, British ones are more serious. And Yeah, absolutely, yeah. How different are they? I think a lot of it is to do with British people being generally negative anyway. In their daily lives. Well, you know me, I can be negative sometimes, but I think American people tend to be more upbeat and outgoing and that kind of, the American dream kind of thing. Whereas British people are just more like, yeah, I suppose this is okay, that kind of attitude, right? So when people joke about that kind of topic, I think British people can connect with it a little bit more than American people. Perhaps that's where the difference is, because I see. I've got American friends who I talk to on a daily basis. Maybe I'll see a joke online or on YouTube and I'll think, oh, that's really funny.
and I'll send it to my American friend, and they just won't get it. They'll be like, why is that funny? And then I have to explain why it's funny from a British perspective, and they still don't quite get it. I think that's just because of their personality, that kind of upbeat, outgoing image, perhaps. Very interesting. So, the point when people feel it's funny are different based on their personality as well. I believe and so, nationality as well. Yeah. Very interesting. So, なるほど、面白いですね。まずちょっとここまで訳したいんですけど、同じその皮肉があるにしても、アメリカとイギリスの違いとしては、アメリカ人って結構 outgoing、すごい外交的で、アメリカンドリームみたいな、イエーイみたいな感じなので、それがベースに作られるサーカズムだってショーンは言ってるんですよね。で、ショーン的には自分でも言ってたけど、ショーン、そうたも分かると思うけど、たまに俺ってネガティブじゃんって言ってたんですけど、なるほど、イギリス人ってそうなんだって今僕も思ったんですけど、全体的にちょっとネガティブになっちゃうこともあるみたいですね。そういうネガティブな側面を持ってるイギリス人だからこそ作り上げられる皮肉っていうのがよりダークサイドによるっていう、なのでナショナリティ、国民性だったりとか性格によってその皮肉の形も変わるっていうのが、なんか面白いなって思ったんですけど、Can you spell on a daily basis?On a daily basis, I think on and at is okay. Daily, D-A-I-L-Y, and then basis, B-A-S-I-S. そうですね。このベーシスの部分が特に大切かと思うんですけど、これすごい会話でよく使うんですよ。日常のなんていうのかな、もうちょっと待って、言うたら頻繁にっていう、always とかそういうニュアンスなんですけど、微妙にその意味としては結構日常茶飯事、違うな、日頃みたいな感じかな。So なんとかなんとか on a daily basis、なんとかを結構頻繁にっていう、自分のそのもう毎日の生活の中に組み込んでるペースでみたいなニュアンスで使われるイコール always みたいな感じなんですけど、さっき出てきてたこのポイントはそういう意味ですね。なのでよくそのしょっちゅう日常生活の中に組み込んでるほどショーンはアメリカ人の友達とかとこのジョークの動画を送り合ったりするっていうところで出てきて、でそこで出てきてたのが I don't get it、They don't get it っていう表現がありましたが、それもショーン打ってくれていて、インスタにもシェアしますけれども、なんか分かんないっていう意味ですけど、そのニュアンスとかがうまく取れないっていうニュアンスの分かんないなので、意味がちょっと分かんない、なんでそれが面白いか分かんないっていうニュアンスで I don't get it、They don't get it、こういう風に使えますね。なんかなのでアメリカ人、イギリス人お互いに分かんないっていう笑いのポイントがあるみたいなんですけど、So from your perspective, when don't you think, oh, I don't get it when you see from Americans jokes? Yeah, like I think for me with American comedians, especially like stand-up comedians, I don't get the comedians who just shout about everything, like can you believe this thing, I can't believe it, that kind of thing. And I think why is that funny? You're just being loud. I don't find that amusing. But like my American friends, they love that. So I think again that's another cultural difference. Like I don't get why being loud is funny. I think being smart is funnier. Right? Interesting. Anyone can shout about something, right? And they can maybe find it funny, but for me, I don't get it. And like on Netflix, there's loads of stand-up comedians, like stand-up comedy shows, and I'll try them. I'll put them on maybe 10 minutes or so, and if the comedian is kind of talking about things, I'm like, okay, that's smart comedy, that's dark, that's kind of black comedy, funny. I can get it. But if they just come on and they start just shouting about something, I'm like, no, I'm turning it off. Yeah. Interesting. めっちゃ面白いんですけど、まず shout っていうのは叫ぶって意味ですよね。なのでショーンが言ってたのは
シャウティングなんて誰でもできるじゃんっていう、つまりイギリス人から見てアメリカ人のその笑いっていうのを結構叫んでる、内容的にはそんなに面白くなかったりするところもあるっていう。なので基本的には being smart、賢い感じで言葉で笑わせる、そっちの方が面白いじゃんって思うっていうところから、結構アメリカ人の友達との間でも笑いのその感覚でずれるっていうことでしたけど、 So about sarcasm、Can you give me some examples of, very dark and serious, dark and serious British sarcasm. ones? Well, I don't want to kind of depress anyone, but I'll give you. But like what? Not your jokes. Right. So I'll give you an example of something that happens quite commonly in like British comedy, where there is a bad situation, but maybe they would use a word which is usually associated with something good. So, like, for example, the most common one that I see in a lot of British comedy TV shows is the use of the word brilliant. That one. Brilliant. Yeah. Because, like, brilliant, it means fantastic, amazing, and it's a very positive thing. But, you might see, for example, somebody walk out of their house and then maybe they've left their keys inside, the door slams behind them, and it starts raining, and they don't have an umbrella. Brilliant. Like that's classed as kind of being dark humor because it's not a good situation, right? And it's kind of sarcastic because obviously he doesn't mean it's brilliant, but he's using that positive word in that context. But I imagine in that case, Americans might also say the same thing, like brilliant. No? Yeah, maybe, I guess. But just an example. That's just off the top of my head. I could probably, if I had some more time, I could probably think of something better. But yeah, that's to give you like one example. なるほどね。なのでさっきからいろいろと出てきてる、まずスタンドアップコメディっていうのは昔のネイトとのエピソードでお笑いのところを聞いてみてくださいね。アメリカのジョーク、の例のところでそこスタンドアップコメディっていうのが出てきてます。これが笑いの形なんですけど、そういうスタンドアップコメディショーみたいなものを見てるときにこうと感じるみたいなのがさっきまず出てきていたのと、僕的にそのダークってどこまでダークなんだろうっていうのを知りたかったんですけど、例えばショーンがねとっさに言ってくれてた表現なので、例としてなんですかね、絶対こうっていうわけではないんですけど、例えば家に鍵忘れた、で締め出された、雨降ってきた、なんも嫌なことあるけど brilliant、 さっきたまたまね冒頭に出てきた単語ですけど、最高っていう意味で本当は使うけれども、そんなにネガティブな要素がたくさんの状況の中でも brilliant 最高じゃんっていう、これが結構イギリス人っぽいってショーンは、表してくれてました。こういうすごいその人にとってはネガティブなことだけれども結構皮肉っぽくいいじゃんみたいに言うっていうのが例なのかなと思いました。でもなんか僕的にはアメリカ人もそれ言いそうなイメージはあったりするんですけど、なのでこれはあくまで例だよとアメリカ人も言うかもしれないけど、イメージ的にはそういう例があるような暗いジョークが多いっていうことですよね。Yeah, so if you come up with anything good, please let us know. Yeah, I'll put it on Instagram or something. Yeah. Something that I kind of wanted to mainly focus on today was how comedy has evolved in the UK, and how it's reached the point where it is today and where it came from my experiences. So like, for example, TV shows have always been a big part of my life. So like British comedy TV shows have always been a big part of my life. But going as far back as, like the 60s and 70s, things like Monty Python. Have you heard of Monty Python before? No. So Monty Python was a group of British comedians who focused on surrealist comedy. So a good example of surrealist comedy from one of their sketches is the dead bird sketch. So it takes place in a pet shop, and a customer comes in with a cage with a bird in it, and the bird is dead. And he says to the staff, he says, "Oh, I'd like to return this bird." And the staff says, "You can't return it. The bird is dead." He's like, "No, he's not. Look, he's fine." And he starts like banging on the thing. So that's really dark because it's a dead bird, right? I think it's a parrot. I think it's like the dead parrot sketch. So if anyone wants to watch that on YouTube, they can search Monty Python, dead parrot. But that's like kind of old style, dark
comedy, like, but also surrealist. So, you know, you can't imagine that situation going into a pet shop with a dead bird. That would never happen, right? But that kind of British comedy was super popular in the kind of late 60s, 70s as well. But from that kind of comedy, I think slapstick comedy became popular as well. So, example of a slapstick comedy, TV show called Bottom. Two guys who live together in an apartment and they hate each other. So they're always hitting each other with things like the frying pan. It's like clong, that kind of thing, right? Slap. That's like kind of slapstick comedy, like people getting hurt, like physical comedy. So British comedy kind of evolved from this surrealist style comedy into slapstick comedy in around like the 1980s, I think. And that's well, actually, I'll let you. Do you want to translate that first? Because I'm going to make a connection to kind of Japanese comedy from there. Okay. Yeah. I see. Yeah. So the way is evolving and changing from the past, and now is it the same or still changing? I think it's still changing. It's still changing, yeah. Like how? Just briefly. So it's kind of come full circle. So it started off kind of surrealist, went into slapstick, then went into kind of sarcastic and dark comedy, and it's come back around to kind of surrealist as well. So it's kind of come full circle. So I've got a point about Japanese comedy too. なるほど。なので、まず can you spell evolve? Evolve. E-V-O... はい、まずこう進化するっていう意味ですよね。E-V-O-L-V-E. なので何かがこう変わってきてたりする時に皆さんも It's evolving, evolve 発音ちょっと難しいですけど evolving Evolve. まあイコール It's changing なんですけどねこの時代とともに同じ変化でもこう進化していっている感じのニュアンスで使っていただくのがこの evolve ですね、でイギリスのそのジョークの形っていうのも1970年代からどんどん進化して変わってきてるっていうところで、次は surrealist. Oh, can you spell it? Surrealist. S-U-R-R-E-A-L-I-S-T. はい、これはこうまあrealistic すごい現実主義のもう反対っていう風に思っていただいてすごいこうぶっ飛んでるような、考え方っていう風に、ぶっ飛んでる考えっていう風に覚えてもらうといいかなと思うんですけれどもそのもともとのその1970年代のジョークの形っていうのがこうぶっ飛んでるようなジョークでさっきあったのがこう返品したいんですけどって言って持ってきたその鳥が死んでるっていうでそのもう死っていう事態ですごいこうネガティブなお話すごいブラックジョークっていう、でその、他何やったっけ What else did you explain? 難しいAnother TV show called... Oh, I mean like a bird experience. So he tries to return the bird but it's dead and then the shopkeeper says no he's not dead, it's just sleeping, it's just resting. And then it's this kind of dark humor of them kind of going back and forth of explaining that the bird is dead. And then it gets darker and darker. なので普通ねこう死って聞くとこうネガティブなお話でそこをジョークにしないルールとかってあったりするじゃないですか。僕も昭和時代ではないので生まれたのが昔どうか分かんないですけど多分日本でも死でそこまでジョークは作らないイメージがあるんですけどイギリスの場合はその死んでる鳥に対して返品したいですってなってでこれ死んでるんじゃないよでそのショップオーナーの人もいやそれ休んでるだけだよっていうその死を丁寧に扱ってないっていう意味ですごくこうシリアスでブラックジョークっていうのが出てましたよね。The name was なんとかモンキーみたいなマーソンMonty Python. 全然モンキーちゃうかったMonty Python. Let me spell it just in case if people want to search on YouTube. So Monty Python, M-O-N-T-Y space P-Y-T-H-O-N.
はい、ぜひ皆さん見てみてください。すごい特に昔だからこそ辛辣なそのジョークみたいですね、でもそれが面白いらしくて、この人の有名なフェイマスな人のそういうジョーク、コメディのグループって言ってましたね、そこからこう形が変わって、スラップスティックでしたかね、slap でいいかな slap can you spell it? Slapstick is the type of comedy. So SLAPSTIC, and I talked about the show which was called Bottom, BOTTOM. And this stick is that stick, like a slapstick. I guess it comes from that. Like hitting somebody with a stick, like slapping them with it. それのあれね。Impact comedy kind of thing. Okay. slap っていうのは叩くっていうのは、このスラップの方が結構日常会話で出てくるので覚えていただきたいんですけど、ほっぺを叩く、パシンってするみたいなニュアンスの slap で、そこにスティックがついてるので、こう棒を叩くような、つまり結構こうヒレン、こう人を叩いたり、ヒレンサンバリ、殴ったりするようなジョークの形に変わっていって、これも結構ね、なんだろう、こうダークですよね。その叩くっていうのは、how much? A lot. Yeah. Like punching? Yeah. Punching was the lowest form of violence. Really? Yeah. Like there would be things where they would have like a door and they would like slam their head in the door like again and again and again, and the audience was just like ha ha ha, like thinking it's hilarious. なるほどね。僕、大阪人やからさ、その、なんでやねんっていうツッコミの、そうスラップかなとかと思うけど、あんなじゃないらしいですね。Not like that. Yeah, more violent than that. Yeah. もうドアに頭バッコン後でやる？ You wanna try that later? Yeah, you can try. っていう、そうあとバッコンっていうぐらいのその叩いたりするようなジョークの形に変わっていった。なので今ここで整理したいのが、僕もちょっと説明がややこしいんですけど、これはサーカズムの今例として、イギリスのブラックジョークはすごいこう度が過ぎてるっていう、その形としてもともとはその死とかを扱ったりするぐらいもテーマがダークなところから人を殴るぐらいの形にまで変わっていってるっていう、ここがその形ですね。And spelling off the top of my head, これさっき出て言おう思って忘れとってん。Oh, when I was thinking of an example. そう。Yeah. でもこれいいか。インスタ見てください皆さん。off the top of my head、もう全部そのままなんですけど、今ふと思いついたっていう時にこれめっちゃ使える表現なので、ぜひこれも覚えていただきたいですし、go back and forth. Yeah. Back and forth, can you spell it? Back and forth. Go, G-O. Back and forth. B-A-C-K and forth, F-O-R-T-H。 そう、この forth っていうのはこの場合前って意味なんですけど、後ろに行ったり前に行ったり、この go back and forth で繰り返すって意味ですごい会話で出てくるんですよね。これはぜひ皆さんにシェアしたいと思ったので、さっきのもこれ死んでるよ、いや違うよ、死んでないよ、ただ休んでるだけだよっていうそのやりとり go back and forth やりとりしてるっていう、行ったり来たりっていうニュアンスですね。Okay, that's it for my translation. Perfect. Good job. Yeah, it's very difficult, right? 難しかった。And so my point was this style of slapstick comedy, as you mentioned, because you know in Osaka-jin, right, you have this kind of "nande ya nen" kind of boom, and they hit each other on the head. So I think British comedy kind of evolved from that kind of slapstick humor into other types of humor like a few years later, because that slapstick comedy was very popular in like the 1970s, early 80s, I think. But in Japan, I still think that kind of comedy is popular. Like that kind of like hitting somebody, like "nande ya nen," like with the manzai comedy. Do you disagree? That depends. But we just say "nande ya nen." Right. Not like hitting. No. But still we often, not often, we sometimes see those scenes on TV shows. Because when I was looking on YouTube for like Japanese comedy, like there was a lot of stuff like manzai comedy from like the 90s, which had that kind of slapstick comedy where there would always be like the idiot and the smart guy, right? That it's always that kind of comedy duo setup, I think. I mean, that comedy duo style used to be popular in the UK, in England, but back in the 70s, 70s and 80s. Over time, it's moved away from that style of comedy.
which is why sometimes I find it very difficult to find Japanese comedy funny. Because really I watch it and I think, really, you guys find this funny? This was the kind of stuff that I was laughing at when I was a kid, like years ago. Like my comedy taste has kind of changed over the years, and it seems like I would describe it as like surface level. There's no real like deep meaning, you know. I see. So you feel it's a little old-fashioned. Old-fashioned, I think. Yeah, that's just my opinion. Old-fashioned. またこれもインスタにね載せてきますけど、昔のスタイルっていうオールドファッション、この場合のファッションは服装じゃない意味で使われるんですけど、面白いなと思ったんですけど、大阪でも大阪っていうか今でもそういうなんでやねんって頭を叩いたりするような文化というか笑いのネタは日本ではあるって聞かれて、だいぶね今日本も形が変わってきてるので昔ほどは多分ないと思うんですよね。でもいまだにやっぱりツッコミでなんでやねんって頭を軽く叩くのはその大阪だけじゃなく日本のジョークとしてあるじゃないですか。でも基本的にはあれは古く感じるんですって。なぜかっていうとその昔のスラップスティックの時代にこう少し流行ってた人を叩いたりするような、ツッコミなので、まあでもその叩くのも多分イギリスの方がもっとひどかった叩きだったとは思うんですけど、日本そんなに今ねバンバンバシバシドアに頭やってみたいにはしてないのでそこまでじゃないと思うんですけど、少し古く感じると。じゃあさ Now、what do you think is funny? 何が面白いの？ Well, I just thought of another example off the top of my head. Off the top, okay. Like when I was a kid, so in the early 90s, I grew up watching Mr. Bean.Oh, he is British? Yeah. Mr. Bean ってイギリスの方なんですね。Right, yeah. So this is the thing that I found really funny because when I was a kid and I found Mr. Bean hilarious, I thought it was like really funny. And as I got older and I looked back at it, I thought, oh, I can't believe that I used to laugh at this. Like, it's so embarrassing. Oh, wait a second. Mr. Bean was funny because why? It was that mixture of like slapstick comedy, you know, because he does things where he like falls over and embarrasses other people, that kind of comedy, right? So when I moved to Japan and I heard Japanese people talking about Mr. Bean. Really? Yeah, I was like, what? You guys know Mr. Bean? Like he's like what from 30 years ago. Why are you talking about that like such old comedy from like the 90s, you know? And I found out from one of my Japanese friends, apparently Mr. Bean was shown on Japanese TV like years ago, or like in high school, they would use it as a English learning video or something. So that's why a lot of Japanese people know who Mr. Bean is. But I just found it interesting that Japanese people were still laughing at Mr. Bean, which was from, you know, the 90s. Kind of Were old they style. laughing really? I guess so. 笑ってたんかどうか分からへんけど、でもなるほど。Maybe they were watching it as just, you know, materials. Just for material, yeah, perhaps, yeah. でも、なるほどね。面白いですね。さっき僕、ミスター・ビーンズって言っちゃったので、それ豆やと思って。それ豆。I said Mr. Bean. Mr. Bean. そう。これツッコミっていうね。そう。大阪の笑い教えてあげる。大阪の。やめて、stop it. 大阪は、そう、話今ポンって変わったけど、大阪のその面白いポイントっていうのはツッコミ。まあ、ここ後でいきましょうか。そう。今ふと思ったけどさっき僕ミスタービーンズって言っちゃったんですけどこれ豆やんっていう小豆か大豆かはもう分かりませんけれどもそう豆やんと思ったんですけどミスタービーンってねあの方イギリスの方なんですね。でショーンが日本に来た時に驚いたのが日本人がミスタービーン面白いミスタービーンを見てるとかって言った時になんで見てるのっていうでそれで笑ってるのっていう笑ってたかどうかはそこまで分かんないですけど、驚いたとなんでかっていうとそれぐらいもう古い、コメディでもその古いコメディの例としてミスター・ビーンを見ればわかるみたいですね。そのスラップスティックが、こう入ってたりとかサイレンだよね。Yes, that's right. ブラック&ホワイトでね、ずっと無言でやってるやつだったと思うんですけどこうそのスラップスティックの要素も入ってたりそのサーカズムの要素も入ってたりするから面白いと。でショーも昔はそれ面白いと思ってたらしいけど今見たら全然面白くないんですって、それぐらいまとめると、この笑いの形っていうのがイギリス人の中でもこう変わってきてると。日本人はそんなに笑いに対して変わってるみたいな感覚はないかもですよね。それは僕だけかもしれないですけど昔はこれ面白いと思ってたけど今は面白くないっ
で誰もが共通に持ってるほど笑いの概念っていうのは変わってない気はするんですけど、もちろんね時代のその面白さとか古い新しいはあるかもですけど、それだけなんかこう笑いに変化があるっていうのが面白いなって今聞いてて思いました。 So it's interesting to know it's evolving. Yeah. And then the point when people feel it's funny is also changing for Yeah, you. absolutely. Yeah. Because for us, for Japanese people, not that different. I noticed that. Yeah. Of course, trending things or they are, of course, different. But our, notion or the definition of jokes would be not that different. Almost the same. Yeah. And that's the other thing with British comedy. I think with British comedy, they're constantly trying to find new ways to make people laugh, because people will get bored of seeing the same thing again and again. So a lot of people, especially British TV comedy shows, they try to think of new methods of making people laugh. So we've touched on like 1970s, 1980s, 1990s, Mr. Bean. Coming into like the more modern comedy, one of my favorite shows is called Peep Show. Peep Show, yeah. P-E-E-P show. Oh, that Peep. And the concept of the TV show is it's recorded from first person perspective. So you are inside the person and you can hear what they are thinking in that situation. And the reason that it's so hilarious is that you try to imagine yourself in that situation. And it's called cringe comedy. Cringe comedy. Cringe is C-R-I-N-G-E, which means like really embarrassing comedy. So, for example, there'd be a situation where the main character, in the first episode, so this is no spoilers, the main character loves this girl that he works with, and he sees her getting on the bus. So he wants to catch the same bus as her so he can sit next to her. So in his head, he's thinking, oh, I need to catch the bus. Hurry. So he runs after the bus and just makes it on there. And then when he sits down next to her, he makes it seem like it was an accident. He's like, oh, hello, I didn't see you there. We're catching the same bus. Oh, how interesting, that kind of thing. And then she goes to stand up and then sits back down. But his hand is on the seat. It's on the chair. So she sits on his hand by mistake. So now we can hear his thoughts. And he's thinking, oh my God, she sat on my hand. What should I do? If I move my hand, she will know that my hand has been there the whole time. Should I leave my hand there? What should I do, right? And it creates this really cringe, like awkward situation where you think, oh God, if that was me in that situation, what would I do? And it gets worse and worse and worse. And it gets longer and longer that he's leaving his hand there. And it just gets to that point where you think, oh God, just move your hand, and you think that maybe he's going to get away with it. And she's going to stand up and not notice and everything will be fine. But that's not what cringe comedy is about. Cringe comedy is about the situation getting worse and worse and more embarrassing until the point where they are revealed, and she stands up and she notices his hand on the chair and she asks him just straight, have you had your hand there this whole time? Yes. That was funny before. But that's what I think that's still funny because it's so cringe and so uncomfortable and awkward. That's the kind of comedy that British humor has become now. So it's evolved from surrealist, like very weird, to slapstick, to Mr. Bean, to this awkward, cringe kind of comedy. That's what's popular now. So that comedy started when? So Peep Show started about 20 years ago. So quite new. Fairly new, yeah. And then from that, other TV shows which people know, like The In-Betweeners, which is on Netflix as well. The In-Betweeners is more recent. That's only like 10 years ago. Same kind of comedy, just really awkward, cringe situation. Interesting. なるほど。ちょっと長くなりましたが、訳させていただきたいんですけど、
ね、僕もすごいこう頭がごちゃごちゃしながらこれはいつのなんだろうとかってこうまとめながら聞いてたんですけど、結論からまずまとめていくと、昔はそのさっき言ったスラップスティック、もうその前がもう一個なんだっけ、surrealist. そう、ソリアリストがあって、でスラップスティックになって、でそこからイギリスの笑いっていうのは常に進化を求めてこう探してるらしいんですよね。新しいもので、なんでこの話になったのかっていうと、日本人的にはそんなに変化ってないよねっていう話をしてて、イギリスの場合は常に新しいものを探していて、その今の新しい形がさっき出てたクリンジーコメディの形で、恥ずかしいってなんか恥ずかしいって思うような、かつその第一人称で自分のその視点がもう第一人称、その人の主人公の視点でずっと動いていってて、で、バスに好きな人がいるから行かなきゃってなって行ったら、たまたま座ったよっていう風に見せてる。それもおもろいね。See, I'm laughing now. そう、 even なんでおもろい you're それが。 explaining it in Why it's Japanese. funny? でも面白いね。そこが interesting point of view だよね。Right. そう、なんでそれが面白いんだろうと思うんだけど、たまたまだねっていう、それが今ショーンが大爆笑は言い過ぎかもだけど爆笑してるから、これがおもろいポイントなんやなと思って。で、オチとしては、いつまでそこにずっと手入れてらっしゃったのめっちゃ笑ってるやんっていう、こういうなんか恥ずかしいとかっていう感じの。So now you're laughing because you feel embarrassed. Yeah, because I'm just imagining the situation as you're kind of explaining it back to me in Japanese. In my head, I'm still building that image of that awkward situation. なるほど It's ね。 making me laugh. awkward っていうのはこう後で、これもちょっとスペルいっぱいになるとあれなんでインスタに載せときますけど、こうぎこちないっていう意味ですね。このなんかぎこちない、恥ずかしいっていうこの感じが面白いっていう、これが結構新しい笑いの形になってきてると。それぐらいこうイギリスでは笑いの形を探してこう変化し続けていってるっていうところだったので、面白いなって思いました。Lastly、 最後に、If we want to、make British people laugh、what should we do? もし今さ、イギリス人を例えば笑かそうとしたら何したらいいん？ Should I, put our hands under somebody's butt? 誰かのさ、お尻の下に手入れたらいいわけ？ I think to make a British person laugh, I think it's very difficult because we are very kind of negative people anyway. But I think if you find some kind of like black joke or like some kind of dark humor joke that British people feel like maybe they shouldn't laugh at that type of thing, that would probably be the easiest way, I think. Finding a really good black joke. Maybe search online for top 10 like black jokes, maybe. なるほどね。だからあんまりじゃあもうブラックを言ったから。But in your case, when you are with me, you often laugh. Why is it funny? 僕といると結構ショーン笑ってくれるんやけど、何が面白いの？ I think for me, I think it's not anything to do with kind of black jokes or that kind of thing. For me, I just find it funny how you almost have two personalities. You've got your English personality and your Japanese personality. How is it different? I find with you, because I can understand Japanese, the way that you switch when you're in Japanese, it's almost like your Japanese side is your like inner monologue, your true feelings. So like when I told you about Peep Show, we can hear the characters' thoughts. For me, that's like your Japanese side. And then the things that you say to me in English are your like serious kind of straight side, that kind of gets mixed up, I think. なるほどね。That's why I laugh. Like I'm not laughing at you, I'm laughing with you. So there's a difference. But yeah, of course I understand that. But なるほどね。ショーンはその僕の英語と日本語の切り替えでこういろいろと性格が変わっていくところが面白いみたいですよね。そうなので日本のその最後にね、日本の笑いのポイントとしては、昔は結構それこそスラップスティックまではいかなくても、例えばなんかもうホットウォーターにめっちゃ熱いお湯に入るみたいなリアクション芸みたいなのが日本では結構あったかなっていうイメージ。My image is like, soaking, not soaking, like getting in
a hot bathtub Yeah. and be like kind of. Yeah. What do you think? Is it funny? About 30 or 40 years ago, yeah, maybe. 35年前だったらそれは面白いですね。すごい You sound like an advanced comedian 進んだ人みたいな。私は100年後のなんか That kind of comedy, that's what I think of, like with Mr. Bean, for example. Like I can imagine, Mr. Bean getting into a hot bath, going, oh, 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 oh. It's that kind of comedy for me. なるほどね。なんで get into でこう入るっていうような意味ですけれども、なるほどね。そっか。じゃあ他に日本のやったらなんでやねんっていう頭をこう叩いたり、あとはなんやろな。さっき言おうとしてたツッコミよね。Do you understand ツッコミ？ I can sometimes when you do those kind of jokes, I pick up on them, but I choose to ignore them. Choose what? I choose to ignore them. Why? Dassai. They're not funny. そうやん。僕の笑いがダサいですって皆さん。It's not funny. Because in English, we like oyaji gag. We say dad joke. It's that kind of level of comedy for me. ちょっとやめて僕が誰が親父ギャグやなんで僕が親父ギャグなんか言うた覚えない Yeah, okay. So what is the definition of dad's jokes? Give me one of your jokes, for example. ジョーク Yeah, that you recently. そんないきなり言われたらあれやけどじゃあちょっとテイストは変えるけど Yeah. Another one 他のねI can mimic you Oh yeah, you did that before, right? そうだから日本では結構 mimicking is also popular in Japan 日本ではモノマネも結構 Okay, so for example, if I said, Sota, pass me that cup of water. Oh, I'm chivalrous. ちょっと待って違うほら笑ったよ Yeah, true. ほら笑ったよ True. Yeah. Okay. That's fine. そう、Yeah. もう一回言って。How would you mimic me if I said, Sota, pass me that water? No, thank you. ほら笑ったよ。Okay, fine. 面白いやろ Yeah, you win. Okay. でも僕がやりたかったのはそれじゃなくて、Please forget about it. Please forget it. 僕がやりたかったのはショーンの単なるモノマネをやりたいんですけど、皆さん聞いてくださいね。一緒にショーンと結構いるからモノマネができるようになったんですけど、いきますよ。Sota, trust me. This is really, really good. ほら笑った。These are really good. Why I have a lisp all of a sudden? It's like, いやなんかショーンに言ったら really, really good. Really イメージ、僕のイメージ。言わん You say that, really, right? really good. Really good. My apartment is really, really cheap. ほら笑ったやん。My apartment is really cheap. Oh my gosh. Yeah. 言うやろ Like this, mimicking. Yeah. そう、モノマネとか、そう。I guess, yeah, that could be one thing. そう、親父ギャグじゃない。Okay. But what is the definition of dad's jokes? So a dad joke is, just like a not funny joke, like dasai. It's not funny. But at the same time, it is funny. I think I've told you my favorite Japanese dad joke, right? Like, 布団が吹っ飛んだ No, different one. So I've actually used this joke when I've gone to the konbini. If I, the vegetable fruit juice that you can buy in the packet, and it has like carrots and tomatoes and things inside. It has all the healthy ingredients. I pick up one of those and I go to the counter and I give it to the店員さん and I say, onegaishimasu. And just as they are scanning the juice and asking me for my point card and stuff, I was like, すいません、ちょっと待って。生姜入ってますか? And then they pick up the packet and they start reading the ingredients and like, ninjin, there's 生姜入ってないですね。And I go, 生姜ないですね。寒いやそんなさ笑いのレベルと僕の笑いのレベル一緒にせんとって That is a dad joke. Mine is not like that、Okay. 僕のはそんなんじゃないから、Okay. ねえ皆さん日本人の方やったら分かっていただけるちょっと大阪人としてプライドが傷つけられるわ。そんなしょうがないな生姜入ってないからなんて僕言うたことないわ人生でI've never said that kind of jokes before. But I've done that a few times in the konbini, and two of the staff laughed.
そ Two れ of は the stuff. 多分愛想笑いやと思う。So they were trying to be nice. Yeah, maybe. 多分そう愛想笑いやと思うけど。でもその one of the characteristics of Japanese jokes would be like this 今みたいな感じ。So you say something and then 違うわ Reaction kind of そう yeah, っていう yeah, yeah. ツッコミがあれやと思うから、そうだからショーに最後ツッコミを教えてあげる。So I can teach you Okay, yeah, please. how to Yeah. ツッコミ。なのでじゃあそうやなミスタービーンズ使おう。さっきのミスタービーン。Okay, Mr. Bean. じゃあショーンがyou say、I love Mr. Bean. Okay, so if I And, said, oh, me too. I also love Mr. Beans. って言 oh うから yeah, you said that before, right? Yeah, yeah, yeah. で、ショーンがそれは豆やって。Ah, right. So the real meaning. Yeah. そう、それが豆やって日本語で言って。Let's do it. So the whole like role play situation. そう。So if I said, oh, I like Mr. Bean. Yeah, I also love Mr. Beans. それは豆や。違うねんな。 No. なんか違うねんな。Rhythm。テンポ大事やねん。ちょ well, っとやろ What, the tempo is important? う。そう、大阪人にとってテンポめっちゃ大事や。 Okay, what's the tempo? ちょっとやってみようか。Yeah. I love Mr. Bean. So I love Mr. Beans too. 豆やん、それ。Ah, okay. 豆やそれ。kind of up and then down. And, pause. ちょっと間を置くねん。Ah, okay. okay. でもこれで笑ってる皆さんMaybe everyone at home is going, ダッサみんなそうでも今のthat tempo kind of, I see, I see. そうそう今みたいに笑ってるっていうテンポ感がこれはねもう法則とかそうルールはできないんだけどなんかちょっと間を置くっていうそうパーズも大事だしI think maybe that's something that I've been missing with Japanese comedy. I've just been automatically translating it in my head and then not thinking about like the pauses and stuff. そうそう。But like for example, one of my favorite manzai sketches. It's a little bit old-fashioned, so maybe you know or maybe you don't know. The guy who comes in, he says, お邪魔しますか? 吉本 Yeah, you know him. Yeah. So when I was looking on YouTube and he comes in, he's like, お邪魔しますか? He's like, お邪魔してるわ like kind of thing, you know? Yeah, but that's so old though. Right, but- 古いんやけどね。But for me, I find that funny. That's funny. Yeah. 確かにね。 But the reason I find that funny is from a language perspective. Because he says like, oh, don't put cut at the end, right? And he says, はいあなたお元気です He's like, そこはけ He's like, put the cut on there, right? So I think for me, I find Japanese comedy funny for different reasons from なるほどね。 you, maybe. そう大阪では吉本まあ全員が吉本見るってわけでもなくて僕もそんな見てたわけじゃないんですけど結構その定番のネタがあってでも見てたな、その勝手に流れてくるっていうその定番のネタでお邪魔しますかっていう、そのスーって言ってるんやけどカーが入ってるみたいなで、お邪魔してるわって全部にカーがついてるっていうすごいこのお水美味しいですかみたいなそういう感じで全部カー入るっていう、 Yeah. それがショーンは面白いみたいですけど、それはこう言語の視点から面白いっていうそうなのでまあねどうやったらそのイギリス人笑かせるんやろうと思ったけど、But for example if I were in the UK and I would act like this if I were in the UK and if I was acting like this do you think I would be able to make people laugh? I think so, yeah. ほんまに Yeah, 'cause, I mean, today we've mainly focused on my preferences, right? And like the majority of people, but there are still comedians who are, in the UK, they're like loud and flamboyant, and they make people laugh because they're over the top and kind of crazy. There is always an audience for that type of person. So, ね yeah. そうでも日本僕大阪人の感覚で個人的に思うのがこうたまに上げ足取りみたいなレベルでこう突っ込む人とかも大阪にいたりするんですよ、とか大阪じゃない人が笑かそうとして全部に突っ込んでくるみたいになるとちょっとこうもうそんな上げ足そこまで取らんでもいいって思わせちゃうこともあるだろうなと思うので僕も頻度はすごい気をつけててあまりにもなんか言うことになんでやねんなんでやねんって突っ込みまくってたらもう話進まへんやんってなるからその海外の人と僕するときはあんまり突っ込んだりはしないんですよね。そこは皆さん誤解しないでくださいね。全部言うたびにそれは豆やっ
とか毎回そんな僕言うて会話してるわけちゃうんでそうだからどうやったら外国人笑かせるんやろうなって今考えてて、Yeah, so don't get me wrong, I'm not, doing the ツッコミ all the time. Not all the time, but I've picked up on it a few times when you've said it. そうまあでも皆さん今日のエピソードでね何かこう笑いのヒントだったりとかこういうポイントで外国人は笑うんだっていうところをこう考えていただいて何か皆さんのコミュニケーションの中に生かしていただけたらなって思います。最後に、I love Mr. Bean. That's fine. ちゃうやん。Oh, sorry. ちゃうやん。なんでこれよ。これ。I thought. Okay. Oh. So this is okay. 大阪's important joke. Okay, so. もう2回目はないねん。セカンドチャンスはあかんねん。2回目はないねん。あかん。そう、あかん。2回目やったらおもんないねん。Okay. Second chance. I blew it. We have no second chance. I blew it. Sorry. そう、これがな、そうに、はい、皆さん今日のエピソードはいかがでしたでしょうか。でもある意味面白かったですよね。こうやって突っ込んでいくっていうのが、大阪人の、笑いの特徴なのかなと思います。今日の感想をぜひまたインスタのコメント欄から聞かせてください。なんか久しぶりにめちゃくちゃ笑ったエピソードやったし、このね、なんかこう噛み合ってないけれども突っ込んでいくっていうところが面白かったなと思います。僕は英語のソータという名前でインスタグラムストーリー毎日更新してます。ツイッターも毎日ではないんですが最近は、更新してますのでぜひフォローしてみてください。で、YouTube も復活してますのでぜひ検索していただいたり概要欄からね全部飛べるので、過去の最近の動画も貼っておこうかなと思います。ショーンはSean Bradley 1986。はい、こちらも概要欄に貼っておりますので、ぜひチェックしてみてください。なんかおもろいこと言わなあかんなと思ったけど、なんかおもろいこと言えるかな。Well, I'm going to post some clips from the TV shows that I mentioned today. The Bird. Yeah, I'll put them on Instagram. そうですね。Yeah. インスタグラムにショーンがその死んだ鳥のこれが最後の出た、死んだ鳥の動画のシーンを載せてくれるらしいので、ぜひアンフォローしてください。はい、では、また次回のエピソードでお会いしましょう。バイ。